teaduslikult on tõestatud, et vähemalt 20 minutit õues õpet tõstab õpilaste õpimotivatsiooni ja keskendumisvõimet. Tartu Ülikooli liikumislabor soovitab, et iga kool võiks võimaldada oma õpilastele vähemalt 60 minutit aktiivset liikumist koolipäeva jooksul. Et õpilased ei peaks ainult istuma ainetunnis ja liikumine ei piirduks kehalise kasvatusega, siis soovime rajada koolile uue, turvalise ja hästi ägeda liikuma kutsuva uue ala. Selle aasta kevadest alates on meil koolis ka õue vahetunnid ja kõikidel õpilastel on võimalus 20 minutit koolipäevast õues veeta. Ja lapsed on selle võimaluse väga rõõmuga ka omaks võtnud. Aga kuna meil võimalusi siin liikumiseks väga palju õues ei ole, siis suur osa õpilastest hiilib siiski siseruumidesse tagasi ja võtab kätte mobiiltelefonid. Niimoodi ei saa ju mängida. Ei saa, jah. Meil võiks olla nagu normaalne võrk, kus saaks sulgpalli mängida. Ja võrku ka. Noh, libisigi, et tõuks see nämpi on vaja. Meil on siin nii vähe kohti, kus ronida. Kõik kohad, mis meil on lihtsalt nõrgad puud. Jah, meil võiks olla näiteks seal mingi suur koht, kus ronida, kiikuda ja valget taami mängida. 9:60. Koolis on nii halb trifaad mängida. Ma näen kohe, kui keegi peidab. Ei ma trifa kinni. Come on! Jah, kooli territoorium muidu on suur, aga no lihtsalt nii tühi on ja nagu pole kuhugi peitali. Jaa, siin võiks olla mingid hästi laedaid ja uusi peidukohti. Näiteks, kus saab sisse peita. Jaa, või vähemalt taha. Jaa, vähemalt taha. Lapsed, kus me mängime? Jaa, muidugi! Kus me siis mängime? Teil pole korvi rõngastki. Ikka on. Tule, tule seisa siia. Jah, võt täpselt sinna. Ja no, aina. Ja põhju käed niimoodi. Jah, täpselt niimoodi. Ja niimoodi me mängimegi. Jah, lapsed on meil leidlikud. Kaasava eelarva vahendati abil soovime, et Kesklinna kooli õuealale luua toredaid liikumisvõimalusi nii meie kooli õpilastele kui ka kõikidele teistele soovijatele. Koolihoov on linnarahvale avatud. Nii saab igaüks tulla siia aega veetma ja kas või trenni teha. Aktiivne liikumine on oluline igas vanuses inimesele. Hääleta idee 20 poolt. Aita lapsed liikuma.